أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لقد سمع الله قول الذين قالوا إن الله فقير ونحن أغنياء. سنكتب ما قالوا وقتلهم الأنبياء بغير حق ونقول ذوقوا عذاب الحريق. ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد. الذين قالوا إن الله عهد إلينا ألا نؤمن لرسول حتى يأتينا بقربان تأكله النار. قل قد جاءكم رسل من قبلي بالبينات وبالذي قلتم فلم قتلتموهم إن كنتم صادقين. فإن كذبوك فقد كذب رسل من قبلك جاءوا بالبينات والزبر والكتاب المنير. كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز وما الحياة الدنيا إلا متاع الغرور. لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور. بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين وعلى آله وصحبه ومن سار على سبيله ونهجه واستن بسنته إلى يوم الدين، أما بعد. Лакхаллачу АллахӀа боху: لقد سمع الله قول الذين قالوا. Баккъалла АллахӀан хезар хьуна и аьлла болчу жуьгташа аьлла долу дош, цара дуьйцуш долу къамел а ша хезаш ву хьуна, ша хезна ву хьуна. ХӀун аьллера цара? إن الله فقير ونحن أغنياء. АллахӀ, Ӏазза ва Джалла, къе ву, иза тхох хьашт ву аьлла хиллера цара. Тхоьгара юхалург, даьхни доьхуш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла аьлла. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. تعالى الله عما يقولون علوا كبيرا. Лекха ву-кх АллахӀ цара дуьйцуш долу, цӀена а ву, лекха а ву цара мел дуьйцуш долу хӀума. Иза хьашт ву тхоьга, къе ву тхоьга юхалург, даьхни доьхуш ву иза. Тхо дегӀанаш ду аьлла. ونحن أغنياء, тхо дегӀанаш ду аьлла. ТӀаккха боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: سنكتب ما قالوا. Цара аьлла долу и дош АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дӀаяздийр долуш ду хьуна боху. Оха дӀаяздийр ду хьуна иза. Цара аьлларг и дош АллахӀ Ӏазза ва Джалла ша дӀаяздийр долуш ву хьуна боху. ТӀаккха: وقتلهم الأنبياء بغير حق. Иштта церан дайша, цхьа а хьакъ доцуш, зуламца шайна бахкийтина болу пайхамарш бойуш хиллера уьш. Уьш бойуш хилла, цара байар а, хӀинца хӀара жуьгти буй, хӀорш а реза хилла-кх шайн дайша и пайхамарш нийса бен аьлла. Уьш царна реза хилар а дӀаяздийр ду хьуна ша, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Цара мел лелош дерг. Цхьа а хьакъ доцуш цара байина болу и пайхамарш, и байина, цхьа а хьакъ доцуш байина шайна хуушехь, цунна реза хилла, и шайн дайша лелочунна. Уьш реза хилар дӀаяздийр бу ша АллахӀ Ӏазза ва Джалла, тӀаккха цаьрга жоп а доьхур ду, царна бекхам бийр бу. ونقول ذوقوا عذاب الحريق, тӀаккха АллахӀ Ӏазза ва Джалла оха цаьрга эр ду, Ӏовша шайна, дагуш хӀара Ӏазап ду шуна, шу дагуш долу, лазаме долу Ӏазап ду шуна, цӀарца шуна хир долу. ДӀа чам баккха аьлла, дӀа Ӏовша шайна. Царна Ӏазап дечохь иштта эр ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла. ХӀунда деш ду шуна Ӏазап? ذلك بما قدمت أيديكم. ХӀара Ӏазап шуна ду шуна, аша шайн куьйгашхула аша шайна далийна Ӏазап ду шуна хӀара. Аша хьаьрчина долу къинош бахьана долуш ду шуна хӀара Ӏазап. Шу куьйгаш, шайн куьйгаш шайна Ӏазап дайтина аша. Аша байина болу, аша дуьнен чохь йина йолу, дуьнен чохь йоккхуш йолу хен чохь аша хьаьрчина долу къинош, матта тӀехула аша хьаьрчина долу къинош, аша лелийна долу хьарам хӀуманаш, шу даг чохь хила болу харц кхетам, Ӏакъидат чу харц хилар бахьана долуш, ша долу хӀуманна и бахьана долуш ду шуна хӀара Ӏазап. وأن الله ليس بظلام للعبيد. Баккъал АллахӀ вац цунна, шен лайшна зулам деш вац цунна. Цунна догӀуш долу, хӀоранна шена догӀуш долу Ӏазап, шена бохучу агӀора бекхам беш ву АллахӀ, зулам деш вац цхьанне, Ӏазза ва Джалла. الذين قالوا إن الله عهد إلينا. И боху жуьгташа шаьш аьлла болу, шаьш дине кхайкхинчу хенахь, ислам дин тӀеэца пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлча, Къуръан ду ша деанарг, АллахӀ ваийтина ву ша аьлча, цара хӀун олура? Цара: الذين قالوا إن الله عهد إلينا, АллахӀа тхуна весет дина, ألا نؤمن لرسول, цхьанна пайхамарна ийман ма дила аьлла, حتى يأتينا بقربان تأكله النار. Тхуна цо ша пайхамар хилар гойтуш, бакъ хилар гойтуш, цхьа сагӀа да деза цо, تأكله النار. И цхьа сагӀина хӀума яхьар ю цо, и цо йийна йолу, урс хьаькхна йолу и хӀума АллахӀна ша герга воьдуш. И цо сагӀа дахьар ду, и сагӀа АллахӀна ша герга воьдуш. ТӀаккха и цо йийна йолу и хӀума стигалара цӀе а еана, цо и ягор ю аьлла. И хӀума хиллалца цхьанна пайхамар тӀаьхьа ма даза аьлла тхоьга, аьлла цара. ТӀаккха ахьа ала боху цаьрга, я قل, я Мухьаммад, дӀаала цаьрга, уьш харц луьйш бу уьш. قد جاءكم رسل من قبلي, сол хьалха пайхамарш бахка ма баьхкина, بالبينات, аяташ дахьаш, билгалонаш яхьаш, шаьш пайхамар хилар. Цу заманчохь цхьаннега далуш доцуш долу хӀума шайца долуш, Муса волчу хенахь Ӏаса хилла цунна еана, Ӏийса пайхамар волчу хенахь нахана дарбанаш дайш хилла, кхин болу пайхамарша цхьацца билгало яхьаш, и наха цунах тешар болуш, кхин адамашка далуш доцуш долу хӀума каралла ваьча ма хилла. Иштта пайхамарш баьхкина цара. وبالذي قلتم, аша дуьйцург а деана цара. Иштта сагӀа хӀума луш, АллахӀана цхьа хӀума юьйш, юха цо дӀа стигала цӀано иза яга еш, и хӀуманаш, иза дахьаш баьхкинера уьш. فلم قتلتموهم. Аша хӀунда байира и пайхамарш, оккхула билгалонаш цаьргахь хилчахь? Аша бохург цара динчахь? إن كنتم صادقين, шу бакълуьйш далахь. ХӀан-хӀа. Хьоьга уьш ийман дилла гӀерташ бац хьуна. Ийман дилла гӀерташ балахьара, цара доьхург хьалха пайхамаршна, церан дайшна тӀе дистинчу хенахь, цара харц дира хьуна иза. Цара къобал ца дина хьуна уьш. ХӀорш а бац хьуна ийман дилла гӀерташ, боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла, пайхамарна хаам беш бу уьш. Шу харц луьйш ду, бакълуьйш далахьара, шу дайшна хьалха тӀехӀиттина масалш. Шу шайн дайшех хьадевлла ма ду шу. ТӀаккха цул тӀаьхьа боху АллахӀ Ӏазза ва Джалла: فإن كذبوك, цара хьо харц вахь, فقد كذب رسل من قبلك, иштта цара хьол хьалха пайхамарш а бина хьуна харц, холчухӀотта веш дац хьуна. جاءوا بالبينات, иштта и хьалха баьхкина болу пайхамарш, билгалонаш, بالبينات, цхьаьнгге адамигахь цу заманчохь далуш доцуш долу, уьш пайхамарш хилар, нах царах тешар болуш, кхечу адамашна далуш доцуш долу аяташ деллера хьуна ша царна. Иштта долушшехь, والزبر, иштта жайнаш шен тӀедоссийна болушшехь, чохь шен хьехам болуш, кхечу, царна хууш доцуш долу хӀуманаш долуш чохь, чохь шен хаза хьехам болу, бакъдерг долуш, хаза дерг дуьйцуш долу жайнаш дисина хьуна царна тӀе, цара хьалабаьхкина, церан дайшна бахкина болу пайхамаршкахь хилла хьуна уьш. والكتاب المنير, иштта царна стигалара жайна а доссуш хилла хьуна шен нур долуш. Нуьре буьгуш, нах боден нуьре буьгуш болу. Ша дерг шайгахь хилчахь, шайн даийтинчахьа, Цара харцбина хьуна и пайхамарш. Ша оккхул къеггара и билгалонаш, и пайхамарш бакъ хилар дуьйцуш. И доллушехьа, цара къобал ца бина хьуна, цара харцбина хьуна и пайхамарш. Цундела хьо харцвина аьлла, хьо кхочуш ма хӀотталахь боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Пайхамар чӀагӀйеш ву АллахӀ Ӏазза ва Джалла. Хьайна тӀехӀоьттина хӀума кхечунна тӀехӀоьттина аьлла, иза чекхваьлла аьлла хилча, хьуна атта ма хуьлий? Иштта, амма цхьанний суна тӀехӀоьттинарг, цхьанний тӀехӀоьттиний те, со цхьаъ бен вуй те, хьан ловш аьлча, стага холча а хуьлу. Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, паргӀат воккхуш боху Дала, Ӏазза ва Джалла. ТӀаккха боху АллахӀа: «كل نفس ذائقة الموت». ХӀора дегӀ дуй, цо валар Ӏовшур долуш ду хьуна. «وإنما توفون أجوركم يوم القيامة». Шу, амма шу кхоччуш юй, аша йина йолу Ӏамалш ял юй, иза къематдийнахь лур йолуш ю шуна хьан. «فمن زحزح عن النار», ша цӀарах Дала генаваьккхинарг, «وأدخل الجنة», цул тӀаьхьа ялсамани чу вахийтинарг, «فقد فاز», иза тоьлла хьуна. Цунна ша лоьхург карийна хьуна. Боккхал болу толаме кхаьчна хьуна иза. Цо ша лоьхуш хилчига кхаьчна хьуна иза. «وما الحياة الدنيا», «وما الحياة الدنيا», дуьнен чохь долу дахар дан ма дац, «إلا متاع الغرور», цхьа хьо эгӀавеш волу, хьуна цхьа дезаш долу, ахь пайда оьцуш долу цхьа кӀезиг заман чохь, цул тӀаьхьа хьоьга дӀадолуш долу хӀума, иза бен дац иза, эгӀавалар бен дац хӀара дуьне баха. «لتبلون في أموالكم», АллахӀа боху Ӏазза ва Джалла. Шу зуьйр ду шуна, шу зене зуьйр ду шуна, ийман диллина болу нах, шайн даьхнашкахь. Шайн даьхнашкахь. Аша ваджиб долу закат дӀалой техьа, сагӀа доккхий техьа уьш. Я шу даьхнийн цхьа стигалара цхьа бохам хила, дегга хуьлийла, хӀаллакьхуьлийла, я кхечу агӀор и даьхни шуьга дӀадаларца, и шуьга лачкъадарца. Иштта шу даьхнаш тӀехь ша зуьйр ду баха. «وفي أنفسكم», и шу догӀмашкахь, шу догӀмашкахь зуьйр ду ша. Аша Ӏамал шой хьош, шуна хала йолу Ӏамал шой хьош. Иштта шух Делан новкъа арадойлахь шуха, шу човнаш еш, я дӀакхалхар хуьлуш, я шуна дукха безаш берш дӀакхалхар, шу доьзалхой хуьлий, я дай хуьлий, кхиберш. Оцу агӀор догӀмашкахь зуьйр ду ша шу баха. «ولتسمعن», шуна хазна и хезар ма ду, «من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم», шул хьалха шайн тӀе жайна доссийна хилла болу и наха, умматша, жуьгтий, жӀарийн тӀехь берша, цаьргара шуна хезар ма ду, «ومن الذين أشركوا», и ширк дина болчаьрга, мушрик нахара шуна хезар ма ду, «أذى كثيرا», шуна новкъа долу къамелаш хезар ма ду царна шуьгара, цаьргара шуна. Шу лергашна хезча новкъа догӀуш долу хӀума царна хезар ма ду шуна. Шу динан Ӏоттар еш, шуна луьйш, шуна мел ца дезарг олуш. «وإن تصبروا», амма аша собар дахь, «وتتقوا», шу Делах кхерахь, цо де бохург деш, цо ма де бохург Ӏаддитарца, «فإن ذلك من عزم الأمور». И собар дан ма, Делах кхерар, иза чӀагӀо оьшу. ЧӀагӀо тӀехь латта оьшу хӀума догӀу баха. «فإن ذلك من عزم الأمور». Оцу хӀуманна тӀехь стага къовсавала а веза, ша-ша хьалха а волуш, и собар тӀехь, Делах кхерар тӀехь. Иза чӀогӀа стага чӀагӀо чӀогӀа йолуш хила везаш ву-кх иза. Лекха волчу АллахӀа оцу динах нийса кхетам лойла вайна, вайн тӀехуьттуш болу цхьацца баланаша уьш лан собара, иймана лойла вайна. АллахӀа боху, шу зуьйр ду ма аьлли вайга, «لتبلون في أموالكم», шу даьхнашкахь, шу догӀмашкахь зуьйр ду. ХӀунда зуьйш ду АллахӀ Ӏазза ва Джалла вайха, дог цӀена волу, баккъала лелаш волу бусалба стага, мунепикъ стагах хьакъасторхьама, АллахӀна хаьа иза, нахана иза гучувалийтархьама, бусалба нах цунах ларбалийтархьама. Цундела АллахӀа вайн халонаш тӀехӀиттича, иза ла ийман, собара, доьналла лойла вайна. АллахӀ ша реза волчу агӀор дахар лойла вайна, ша реза волчу агӀора далар лойла вайна. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.